Nosotros somos Maestro de escuela. Ruido blanco que cubre todo lo que temo. Fue una experiencia increíble, o sea, realmente se siente crecimiento ahí. Si Bello es la cuna de artistas, Universo Sonoro es su formalización. Pueden seguirnos en todas las redes como @maestro de escuela banda y esperamos que no se pierdan el live que grabamos con Universo Sonoro porque quedó del putas.